Ekero chibunge chinyinge chigendete kuyarigania singe njugo juikirania Amagenderero mwaka uyu iga rituko ria rero ekiombe gia CDF kurwase chiabisi chebunge ya Bobasi nigo baikirana hase wodi ya passport tauria gera gusangamo na bamenyi be wodi iyo asenonya na boigo abamenyi bensemi bakwanira mangana bwatirane tisemi ali abwatirane tiobolendi na boigo amona yanda mange ayinonya na boigo bakanetia chikoikiraniwa egere kwenekia Amagenderero ndwane gutwara obisi y'abaganda gaba current nyumba musiko wadi ko bari ya sete na kwa manyo no ntuka nanjingo takandi biashara byani ari kwani oranga ngobisi ri yati ndina ndi akira sike location ya gatageti iso about 24 years ago myaka 24 bako operate kuruchi kuwe bioskime bose bako tentie mabikwana bachire kali mabikwana bachire kali ase ensemo yende abamenyi be wodi iyo niko bayenekiria makongo a chiskuru chigendete gwitira egento nonyera boigo baboje mu chumbe bwenseme ikohenekia ngango chiare kohenekinga abana be chinseme icho konyora bali chisemi hasagia na boigo kohenekia amasingira maya yogosoma kerasi ekemo ntuganiri oroto chenge ikosi ntugate digiti kerasi ekemo na ekiunga primary naro ntuguati cho njiyo na kerasi ekemo na kera kyo ntuganiri kulengana amo numanacha bwebunge yo ya Bobasi Douglas Yaraka nigaene krime rubeli ikombe kia CDF kia bekire nsemo ase chinsemo namuno ase egwodi ya Bugetaulio na boigo amoni chiwodi chinde ebirasi mbere to abeka wendera primary kerasi ekemo 1.2 Kamati primary kerasi ekemo 1.2 Riga na FD primary kerasi ekemo 1.2 Kera DP primary school 1.2 Kera tuwate ibere tuwate Kera PH Ebirengererio Kera DP ero Bugetaulio na kubwatekana amo nobobe bwabisi yomodio ya Kionduso bono nigo kuganikoro rogwo kubekwa bisi estima na boigo koenekinga nkubalerwire boikira nwegara koenekia abokoleri obuya uchiasa abantu ofisi ya dio bila stima kwa sababu inahitaji printing na kuandika vitu mingi, pia stima inahitaji kwa sababu itawekwa pia internet na serikali na kila kitu inahitaji stima, na pia pale hakuna choo kwa sababu pale kwa ofisi ya dio hiyo ile choo na mabati pale mbao hata zimewekwa chini zimeanza kuoza, hata mimi mwenyewe naogopa naweza kanyaga ndani uende na kubwatekana amo nobotutukanu bogochibwa bwatase chiabisi chiabagambi chikwagachwa umumane cho yobwe bunge ya Bobasi Douglas Yaraka nigaburira abachifu gotukaburonge amare mwasi chiabisi chiabo chitakeire kobekwa magega bataracha koligi chibesa cyo kwagacha chiabisi chiasenge njubuna nigo chiabisi chikwagacho chiakorwa nabo igamare mo yachaka kolete mina onye ko to bolo mobo onye ne school ekwate to bolo meri yote minutes esta is yobolo mo there we can use that as a base to go chibasa onye bolo bolo mubonde ubutwale tadi nto beka chibasa se to singuchurusi yogo muta iko bonda to request diga any security project dimo gambia to kora ndetro osenda Nkuripata liye taseni kia Getembe kurwa sensemo ya liankuru gotoka hase wodi ya passport tauria bunge ya Bobasi county ya Kisii Elietariane Isaiah Maube